Jo, Max Verstappen ass hei. Ech mengen, fir mech ass et wichteg an och frou, datt hien dobäi ass, well ech mengen, dat ass einfach gutt fir eise Sport. Ech mengen, hie wäert 50, 60.000 Leit vläicht matbréngen an dat ass einfach dat, wat mir brauchen. An ouni Zuschauer kënne mer einfach eise Sport net maachen. Ech mengen, dat ass einfach eng aner Atmosphär an motivéiert dech nach méi. An zemools bei de 24 Stonnen, wann s de midd bass an hues Zuschauer do, wou dech dann pushen, ass einfach nëmme besser, fir duerch d'Nuecht ze kommen. An vun dohier hoffen ech, dass dat fir eisen, eise Sport souzesoen mediaméisseg gepusht gëtt an dass mir dann do och dovunner profitéiere kënnen. Am Endeffekt, ok, d'Ziler een ze schloen, wisou net? Ech mengen awer wichteg ass, mir sinn an der Pro-M-Klass, si sinn an der Pro, hien ass an der Pro-Klass, dat heescht mir fueren eng ganz aner Klass an mir, eist Zil ass éischtens mol Pro-M ze gewannen an dann, wa mer hie kënne schloen, wisou net, soen net nee. Mee voilà, als éischten mol eis Klass gewannen an da kucke mer weider.